Үтүө күнүнэн убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ. Мин аатым Колесова Розанна, Эдьигээн орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэбин. 2015 сылтан биһиги оскуолабыт агрооскуола аатын сүгэр. Ол курдук биһиги саха тылын уруогар учуутал салайыытынан араас балыктар ааттарынан оонньуулары айан оонньуубут. Үлэ сонуна. Балыктар ааттарынан оонньуулары айыы. Соруга, Эдьигээн оройуонугар баар балыктар ааттарын үөрэтии, балыктар ааттарынан нууччалыы-сахалыы тылбааһын булуу, чинчийии, балыктар ааттарынан айар өс хоһооннору, таабырыннары, айымньылары түмүү. Үлэ сонуна, Эдьигээн оройуонугар баар балыктар ааттарын ааттарынан тыл оонньуутун киэҥ эйгэҕэ таһаарыы, сабаҕалааһын. Өскөтүн оҕо балыктар ааттарын, хаартыскаларын көрөрүн билэр буоллаҕына, балыктар ааттарыгар элбэх тыл кистэнэн сылдьарын билэн, бэйэтин кыаҕын айар толкуйдуур буоллаҕына, инникитигэр баай тыллаах. Бастакы оонньуу. Тууччах диэн балык аатыттан эбиэрбит тылларда таһаар, суолтатын тылдьыт көмөтүнэн быһаар. Холобур, уучах, мииниллэр таба, утах уонна хат. Иккис оонньуу. Сыалыһар диэн балык аатыттан тылларда таһаар. Холобур, сыа, ыас, ыал, ыы, алыһар, ас, сыал, ол да атыттар. Үһүс оонньуу. Сыалыһар диэн балык аатыттан тылларда таһаар. Холобур, сыа, ыас, ыал, ыы, алыһар, ас, сыал, ол да атыттар. Үһүс оонньуу. Бу хоһооҥҥо ханнык балык аата сыспытый? Хоту сиригэр биһиги араас омук алтыһан, табаарыстыы буоламмыт ырыа-тойук аргыстаах, ыраас халлаан анныгар сүүрэ-көтө сылдьабыт. Төрдүс оонньуу барыта бу букваттан тахсар балыкка сыһыаннаах этиитэ толкуйдаан. Холобур, Баһылайдаах Бүөтүр биэс буолан балыктыы бардылар. Балыктаан бүтээт, Баһылай биэдэрэлээх балыгын Биэрэҕэ буһара биэрдэ. Бэһис оонньуу. Икки мүнүүтэ иһигэр балыктар нууччалыы-сахалыы ааттарын өйдөө, өйдөөбүккүн суруй. Күүтүллэр түмүк. Балык ааттарыттан айыллыбыт тыл оонньуулара айымньылар, айар үлэлэр хомуурунньук буоланнар тахсыахтаахтар. Болҕомтоҕут иһин барыгыт.